Hai teman-teman. Hari ini aku mau minum obat. Soalnya aku lagi batuk. Suara aku lagi serak nih, lagi batuk. Hari ini aku mau minum komik. Ini di sini aku beli dua ya. Ini yang jahe, ini rasa jahe, sama ini apa ini? Ini komik OBH. Kayaknya aku mau minum yang ini aja nih. Soalnya ini aku gak enak badan, lagi batuk juga, lagi serak suara. Oke, kita makan apa minum ya? Minum aja deh, soalnya ini cair. Sekarang aku mau minum komik. Apa sih ini? Kalau apa sih? Kalau batuk, komik aja, gitu ya slogannya. Ini aku udah gunting ya. Baunya sih kayak jahe. Iya ya, emang rasa jahe. Bismillahirrahmanirrahim. Ini air anget ya guys. Semoga aku cepat sembuh. Minta doanya ya teman-teman. Ini untuk nanti malam nih. Ini kalau buat rasanya itu kayak komik, cuma rasa jahe, ada rasa jahenya gitu. Cuman bikin di tenggorokan tuh anget. Semoga aja batuk aku cepat sembuh, amin. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video aku. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share video aku ya. Dadah.